Kardom kadu kawe kar bichis 2.0 YouTube channel long kelang ara du ana fans tamil lapen pini la so video long nali tumha na than ponji mate na ke wan pila bangke sel help group mate la Lakhpati Baideo Tangka kumantuar ni si keron ponji ma la so adiat non Assam government hin pen PAKLANG poni galo la so puthak si pini nali tum fan la so video long na than pachini poni pon nali tum la so YouTube channel subscribe kala subscribe ko lapen video liking si pigon tak non west kar biang long lapen kar biang long ini ada suri galong komantu acik losi la suri ke Tangka kiron ponjima la so puthak lelang polonan lapen cethan polonan tani non pathik pen cethan polonan komantu ani si la selel group Atum Suri Kep Tangka kilong ponjima la so details laben labangso lo labang ke ake hai Hemanta Biswa Sarma Facebook page along stame post poni galo alangli ada pen sini list tame download iglo lapen ali tum stame tag pon long ikpo laben labang solo long ke tok lake English pen bang tok te SMS akhorang se ama sini li bang ke SMS la bang ke poreta thekte chulanga thekte SMS alam bang ke nili translate ji aphan stame penangan Google long la penasun chat GPT long hayu stame nili boril pon lo stame dak pen stame translation on edat lo adema labang so photo la bang ke HD quality potsi ama se nili stame min dak important West Karbi Anglong la pen Dima Sau la ke Thoma district Aparman sinili ladak bangke nang than ponchot po athema nili SMS alam mang chelang thek det masi nili zir podo amen nili puponik det po komoling leng alang li pan sinili pa translate ponik lo masila important la ke Thoma district Aparman si anili nang than pachini pon ikjot po lapen ladak bangke nali tum thek ponlong ji penangan dak SMS akhor penang se sikitok la 1 2 anta lapen dak total penangan tu 125 ne 26 ane do total constituency amen lapen serial number la hai sidak kipi pon dolo lapen ili translate pon photos tani li puthot na piklang pon thik po screen along nali tum thek ponlong ikji labang ke nili dak Google long ban translate pon photo lo nali tum dak thek long ji dak tok pona ting pulte strong women strong society pusi pon lo la pen the chief minister women entrepreneurship campaign pusi dak pipon lo la pen kadu ka pen labang ke inu da long pen la selal group Atum Suri Kep Tangka labang pipon ikpo la pen total dak about 3 million pusi tok pon lo total la omen la bangke ola sampai nali tum dak thek long ji la screen along dak screen along la thek pon long ekpo about 3 million pusi tok pon lo la pen entrepreneurship fund la bangke 10,000 lo inu da long pon ekpo la pen ko pipi ma plotang te animal husbandry la son dak from la pen areas of entrepreneurship weaving la pen handicraft ason lo pena anatum ala ka apply hosi chini po ko pp pensi ka apply dan ma bivo ka pangreng pen do la pen therang ke thak pen do la son thak kaprek sitami apply do no la so la bakena le tum si chini ponik po la ka apply back tum si the pen the camping was officially launched by the Chief Minister of Assam on April 1 this year in Bihali constituency lapen kiching kipipon la Suri Kep Tangka kiron pon district mate constituency la bangke Bihali long si kedam tang hot pipon iglo Bihali district long an bangke long dun iglo odak ili karbi atum tado nali tum stame social media long stame thek pon long ikpo lapen nili la soputha stame already video bangke nili pipon igalo lapen puthot nali tum dak thek ponong lang Chief Minister Women Entrepreneurship Mission Fund distribution schedule by the constituency mate constituency long ben salang li tum dak schedule bangke pathik pon iglo koso constituency long komantu achiklosi ki pijima lai details bang etok pon iglo stame dak translate lo nali tum thek long ji thang ta dak chichar che nali tum thek long ji lapen la ke tok pona son anta dak clear je amasi nili amota pulo nili zir pola ko malengleng nili amenta puponik det lo lapen ala bangke SMS expert lo masila important adet banang thanik tapus masi alang le nang than pon iklo la sini lista menona li tumpan nang than pachini pon to ikpo
Kiceng labang ke nalitum tek ponlongji serial number nalitum lang ponigon nili puponik po serial number 46 la penola assembly constituency number labang ke 108 Bokazan along kiron ponji labang ke mati kipi ponji la suri ke batangka labang ke non ki wangji la so November mati la so ningkan si piponik po Bokazan long bangke nalitum lang ikon kilang tegatum serial number 46 along la pen 47 la pen hola constituency la number bangke 109 mate 109 la bangke Hauraghat along kiron ponji mate kipi ponji la bangke la soning kan November chiklo 2025 CP ponik po la pen la son thak nalitum difu lang ponikon serial number 115 along la pen hola constituency number bangke 110 difu long kipi ponji la bangke pining bangke long do nigelo morning January 2026 si difu area la bangke piponik po la pen serial number 14 along lang ponikon nalitum la pen ala assembly constituency number la bangke 111 mate 111 la bangke rongkhang along kipi ponji la bangke September 2025 mate la soning kan September chiklosi ron ponik po la pen la son tak nalitum amri serial number nalitum lang ponikon 116 mate 116 la pen ala assembly constituency number la bangke 112 mate 112 la bangke amri long stami labang soning kan bangke long do nigelo muning January 2026 si piponik po amri constituency along bangke lapen dimaso farman lang lopolte dimaso labangke serial number 48 athima dimaso long ta ilikar biatum doi ko selang litum stami kachini nang jikinang so la si dimaso serial number nalitum lang ikon 48 number si doije lapen da assembly constituency labangke 113 haflong kilong kipi ponji mate kilong ponji labang kenalitum November chiklo silong ponik po la soning kansi la sinalitum la assamese ke thegatum nalitum la solo labang kenili already WhatsApp group long send ponikelo nalitum oda pen download igra nalitum lang poniko nalitum area ko komantu arni sikipi ponji la pen nalitum angton details bang thek ponlong ekpo la se puthot nili pupon thekpo laben puthot chethan pon thulo nang nalitum lang pamenon lapen arjik pamenon serial number 46 lang ikon nalitum lapen assembly constituency number 108 labangke Bokazan area labangke non kiwangji November 2025 la soning kan long ponik po November achiklosi lapen serial number nalitum 47 long lang ikon 47 labangke Hauraghat lapen assembly constituency number labangke 109 alang Hauraghat area stamenon kiwangji la November aning chiklo silong ponik po 2025 la soning kan lapen nalitum serial number lang iko 115 lapen kala assembly constituency number la bangke 110 la bangke difu area la bangke kilong ponji non kiwangji aningkan muning lo January 2026 silong ponik po lapen serial number nalitum 14 lang poniko 14 along assembly constituency number 111 mate 111 labangke rongkhang area rongkhang labangke September 2025 mate la soning kan silong ponik po September chiklo lapen do thulang nalitung 116 along lang ikon 116 labangke amrilo assembly constituency number labangke 112 mate 112 amri constituency along stame muning January 2026 si long ponik po lapen kijot silo 48 serial number lapen assembly constituency number labangke 113 mate 113 labangke haflong labangke la soning kan November chiklo selang lit haflong constituency long stame ronpon ikpo jalalo la sinalitum seri ko karbiang long ras tame pela iknang la pen pachini iknang la pen penang an a reading pen labangso suri ke batangka farman penangan kechonghong aduk dolo la sinon bangke final dak adet labangke pathik poni gelo la sinalitum la sodet ateng pen si chonghong nang ko polo si video labangke nalitum ke share labangke ting ne igrino tangi domi thakme kadu kavi karabitish 2.0 YouTube channel long kilangara do ana panstami nilen pen kardom